Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang Hakim bin Hizam menolak pemberian harta. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Sa'id bin Al-Musayyib, katanya, selepas perang Hunain, Nabi SAW memberikan harta rampasan kepada Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu. Pada mulanya Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu berfikir bahawa Rasulullah SAW telah memberikan bagiannya dalam jumlah yang kurang. Oleh kerana itu Rasulullah SAW telah menambahinya. Maka Hakim bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, pemberian yang manakah yang lebih baik?" Jawab Rasulullah SAW, "Yang mula-mula aku bagikan kepada kamu." Nabi SAW pun bersabda, "Ya Hakim bin Hizam, sesungguhnya harta itu adalah sesuatu yang subur dan menghijau serta manis. Maka barang siapa yang mengambilnya dengan rasa dermawan dan menggunakannya dengan cara yang baik, maka harta itu akan diberkati. Sebaliknya, barang siapa yang mengambil harta dengan rasa kerakusan nafsu dan menggunakan dengan cara yang buruk, maka harta itu sama sekali tidak akan diberkati. Sama halnya seseorang yang makan tetapi tidak merasa kenyang. Tangan yang di atas itu adalah lebih baik dari tangan yang di bawah." Maksudnya, orang yang memberi itu adalah lebih baik dari tangan yang menerima. Hakim bertanya kepada Rasulullah SAW, "Termasuk juga jika seseorang itu menerima harta dari pemberian Tuhan?" "Ya Rasulullah," jawab baginda SAW, "ya, walaupun dariku." Hakim berkata, "Demi Dia yang telah mengutus Tuhan dengan hak, aku tidak akan mengurangkan harta seorang pun selepas ini selama-lamanya." Perawi mengatakan bahawa dengan demikian, Hakim tidak pernah menerima pemberian harta ataupun menerima perkongsian dari seorang pun juga hinggalah meninggal dunia, istrinya meninggal dunia. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berdoa, "Wahai Allah, sesungguhnya aku bersaksi denganmu atas Hakim bin Hizam bahawa aku telah menawarkan pembagian haknya tetapi ia telah menolaknya." Hakim berkata, "Demi Allah, sesungguhnya aku tidak akan mengurangkan harta kamu dan harta selainmu." Dari riwayat Al-Bukhari dan Muslim dari Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu, katanya, "Aku meminta dari Rasulullah SAW untuk memberiku harta dan baginda sallallahu alaihi wasallam memperkenankan pemberianku itu. Kemudian aku memintanya dari baginda sallallahu alaihi wasallam dan beliau memperkenankan permintaanku itu. Kemudian Rasulullah SAW bersabda kepadaku, 'Ya Hakim, harta ini adalah sesuatu yang subur dan manis.' Maka dinyatakan hadis serupa dengan di atas sehingga yang berikut. Suatu hari Abu Bakar radhiyallahu anhu memanggil Hakim bin Hizam untuk memberikan harta kepadanya, tetapi ia enggan untuk menerima apa-apa dari Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu juga memanggilnya dan memberikan harta kepadanya. Sekali lagi Hakim menolak pemberian harta itu. Dengan demikian Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Wahai orang-orang Islam, aku bersaksi dengan kamu sekalian bahawa aku telah menawarkan pembagian yang ia berhak ke atasnya sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ia enggan untuk menerima pemberian harta itu." Setelah itu Hakim tidak pernah meminta harta orang lain. Maksudnya ia tidak pernah mengurangkan harta orang lain dengan meminta-minta ataupun sekiranya ditawarkan. Ia tetap menolaknya setelah wafatnya Nabi SAW hingga ia sendiri meninggal dunia. Sebagaimana dalam At-Targhib diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Muslim, Tirmizi dan Nasa'i dengan ringkas. Dalam riwayat Al-Hakim dari Urwah, sesungguhnya Hakim bin Hizam tidak pernah menerima apapun dari Abu Bakar radhiyallahu anhu hingga Abu Bakar radhiyallahu anhu meninggal dunia.
Begitu juga dari Umar radhiyallahu anhu hingga Umar radhiyallahu anhu meninggal dunia. Tidak juga dari Utsman atau Muawiyah hingga ia sendiri meninggal dunia. Dilanjutkan kisah tentang keengganan Amir bin Rabi'ah untuk menerima pemberian harta. Dikeluarkan oleh Abi Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Zaid bin Aslam dari Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu bahawa seorang lelaki Arab Badui telah singgah dan menumpang di rumahnya. Amir telah memberikan layanan yang baik kepada lelaki itu dan bercerita mengenai diri Rasulullah SAW dengan lelaki itu. Seorang lelaki datang kepadanya dan berkata, "Aku telah meminta sebidang tanah dari Rasulullah SAW dan baginda SAW telah menghadiahkannya kepadaku. Aku mendapat bahawa tanah itu adalah sebaik-baik wadi di seluruh bumi Arab. Maka dari itu aku ingin sekali memberikan sebagian darinya kepadamu supaya ia menjadi milik kamu dan anak cucu kamu." Tetapi Amir berkata, "Aku tidak menginginkannya. Satu surat telah diwahyukan yang telah menyebabkan kami tidak menghiraukan dunia ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi khaflatin mu'ridun." Telah dekat kepada manusia hari hisab. Segala amal mereka sedang mereka berada dalam kelalaian lagi berpaling daripadanya. Quran Surah Al-Anbiya ayat 1. Dilanjutkan dengan kisah keengganan Abu Zar Al-Ghifari menerima pemberian harta. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Abdullah bin As-Sama'id, anak lelaki dari saudara lelaki Abu Zar radhiyallahu anhu, katanya, "Aku masuk menemui Utsman radhiyallahu anhu bersama-sama dengan bapa saudaraku Abu Zar. Abu Zar berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu, 'Izinkanlah aku untuk pindah ke Rabzah, tempat yang jaraknya 3 batu dari Madinah.' Utsman radhiyallahu anhu berkata, 'Ya, kami akan memberikan kamu beberapa ekor binatang ternak dan binatang-binatang yang telah disedekahkan sehingga kamu dapat memerah susunya pagi dan petang.' Tetapi Abu Zar radhiyallahu anhu berkata, 'Aku tidak menginginkannya. Binatang-binatang ternak yang dimiliki oleh Abu Zar radhiyallahu anhu telah mencukupi.' Kemudian ia pun bangun sambil berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu, 'Kamu uruslah dunia kamu dan tinggalkan aku dengan Rabb dan agamaku.' Suatu ketika orang banyak sedang membagi-bagikan harta kepunyaan Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Ketika itu Ka'ab berdiri di sebelah Utsman radhiyallahu anhu. Utsman radhiyallahu anhu pun berkata kepada Ka'ab radhiyallahu anhu, 'Apakah yang kamu katakan mengenai seseorang yang mengumpulkan harta, kemudian ia bersedekah dengan harta itu dan membelanjakan hartanya untuk tujuan yang baik?' Ka'ab berkata, 'Aku harap orang itu akan memperoleh imbalan yang baik untuk dirinya.' Mendengar kata-kata Ka'ab yang demikian itu, ia menjadi sangat marah, lalu memukulkan tongkatnya kepada Ka'ab sambil berkata, 'Apakah yang menyebabkan kamu memahami dengan cara sedemikian, ya anak Yahudi? Harta-harta ini akan membawa balasan pada hari kiamat, di mana kalajengking akan mematuknya di bagian jantungnya.' Dari Abu Sa'ibah katanya, seorang lelaki telah datang menemui Abu Zar dan menawarkan kepadanya satu bentuk nafkah pembelanjaan kepadanya. Maka Abu Zar radhiyallahu anhu berkata, 'Kami mempunyai beberapa ekor kambing dan kami memerah susunya, seekor himar yang digunakan untuk mengangkut barang-barang, seorang hamba wanita yang berkhidmat untuk kami dan kain yang lebih dari pakaian kami. Sesungguhnya aku takut sekali itu akan dihisap atas kelebihan-kelebihan itu.' Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Abu Bakar bin Al-Munzir radhiyallahu anhu, katanya, pada suatu masa Habib bin Muslamah, amir kaum muslimin dari Syria, telah menghantar 300 dinar kepada Abu Zar untuk beliau menggunakan bagi tujuan pribadi. Habib radhiyallahu anhu berkata kepada Abu Zar, 'Gunakanlah ia untuk memenuhi hajat kamu.' Abu Zar radhiyallahu anhu pun berkata, 'Kembalilah kamu kepada Habib dengan membawa uang ini.
apakah ia Habib tidak menemui orang lain untuk ditipu mengenai Allah selain dari kami? Apa yang ada pada kami sudah memadai. Kami mempunyai atap untuk kami berteduh dari panasnya matahari. Beberapa kambing yang pernah kami perah susunya pagi dan petang, dan hamba wanita yang siap berkhidmat. Walaupun bagaimanapun kami masih takut sekiranya apa yang kami miliki itu berlebihan dari keperluan kami. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Muhammad bin Sirin, katanya, telah sampai ke pengetahuan Al-Haris bahawa seorang lelaki yang berasal dari kaum Quraisy yang tinggal di Sam hidup dalam keadaan melarat, yaitu Abu Dzar radhiyallahu anhu. Maka Al-Haris pun mengirimkan uang sebanyak 300 dinar kepada Abu Dzar radhiyallahu anhu. Maka Abu Dzar radhiyallahu anhu pun berkata, apakah Abdullah tidak mendapati orang yang lebih hina dariku? Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang meminta-minta dari orang banyak, sedangkan ia mempunyai 40 dirham atau bilangan lain, maka sesungguhnya ia adalah seorang yang selalu ingin meminta-minta. Abu Dzar mempunyai 40 dirham, 40 ekor kambing dan 2 orang hamba. Al-Haisami mengatakan bahawa perawi-perawinya sahih belaka, kecuali Abdullah bin Ahmad bin Abdullah bin Yunus yang riwayatnya kuat, diriwayatkan oleh Abu Nuaim dari Ibnu Sirin serupa dengannya. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup kisah ini dengan doa kifarah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.